Rez bolnica. Shok xabar, shok xabardıń da potoloklarınan usınamız. Eń jaqsı xabarlar siz ushın Makler Nukus kanalında boladı. Sharaf Rashidov kósheni bilesizler, eski, házirgi Tólepbergen Qayıpbergenov, eski Sharaf Rashidov. Áne sol jerde magazin bahaları búgingi kúnde metr kvadratı 14 millionnıń ar jaǵına ketip qaldı. Kórip turıpsızlar. Bul jerde bolsa onıń qaq yarımı, yaǵnıy 7 million. Onnan da ájayıp insanlar kelse, kelisemiz dep atırıptı. 235 metr kvadrat. Qaytalap aytaman, 235 metr kvadrat. Dúkan imarat satıwǵa qoyılǵan. Qáleseńiz dúkan, qáleseńiz klinika, qáleseńiz kafe qılıp jiberseńiz de, hámme zatqa kelisip kete beredi, jarasıp kete beredi, ázizler, minekey. Házir tolıǵı menen kórsetip beremen. Bul magazin ushın kishi tazalıq buwını boladı. Bul tárepte jáne bir orın boladı hám de bul tárepten kvartira tárepine ótiledi. 15 metr dedi me? Menimshe, 15 metrden de kóp bul. Minekey. Zor. Aynanı ashıp jiberseńiz, mınanday gózzallıq kútip turadı sizdi. Mınaw Aziz degen bala. Minekey. Qanday zor jer, qanday ájayıp. Oybay. Qaynap tur ǵo, qaynap. Hár kúni Qaraqalpaqstannıń barlıq rayonlarınan bul jerge adamlar keledi. Bul jerde sirá da bilesizler, adam tolıp turıptı. Medinstitut jaqın, sklad esabında usınday bir bólmesi bar. Toqları zor qılıp islengen eken. Minekey. 7 million, qaytamız, kelisemiz deydi, ájayıp insanlar kelse. Eger siz asxana qılatın bolsańız, siz bul táreptegi bir xanalı úydi qosıp satıp alıwǵa qaysıdur mánide májbúrsiz. Bul tárepte de kvadratı 4,5-5 millionlar shamasında bir xanalı kvartira satıwǵa qoyılǵan, minekey. Kórip atırsızlar, asxana qılatın bolsańız, bul jer sizge shártli túrde kerek boladı. Almayman, tek magazin kerek deseńiz, mına jerdi bılay órt taslaydı. Bunı любой adam 4,5-5 millionlar shamasında satıp ala qoyadı. Buyırsın hámmeńizge. Makler Nukus kanalı sizge super imkaniyatlar usınıs etiwde dawam etedi. Bazar ǵo, mına jerden bir bazar ashıp jiberse boladı mına keńshilikten. Meniń 3 milliard pulım bolǵanda, qoljetimli bahada awqatlanıw imkaniyatı jaratılǵan kafe ashıp jiberetin edim. Restoran emes, restoranǵa hámme kele almawı múmkin. Biraq bul jerdegi qoljetimli bahadaǵı kafege hámme keledi. Sebep, minekey, medinstitut jaqın, odan armanlawda Tatu bar. Bul jerge video dawamında aytqanımday, hár kúni mıńlaǵan adamlar keledi. Medshkol bar, Allanıń bergen. Sonday. 235 metr kvadrat, 7 million. Eger ájayıp insanlar kelse, kelisemiz, qaytamız metr kvadratın. Qáleseńiz, ar jaǵında bir xanalı úyin de qosıp satıp alsańız boladı. 97 kodı menen 353 55 39 nomerine baylanısıw arqalı siz usı imarattı ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Bizdi baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge tek-tek jaqsılarınan, maqullarınan usınamız. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.